The Lord will fight for you. You need only to be still. Exodus chapter 14, verse 14. Welcome to today's encouragement from Our Daily Bread. Fighting for You was written by Karen Pimpo and read by Tony Collier. Exodus chapter 14, verses 10 through 18. As Pharaoh approached, the Israelites looked up, and there were the Egyptians marching after them. They were terrified and cried out to the Lord. They said to Moses, "Was it because there were no graves in Egypt that you brought us to the desert to die? What have you done to us by bringing us out of Egypt? Didn't we say to you in Egypt, 'Leave us alone, let us serve the Egyptians'? It would have been better for us to serve the Egyptians than to die in the desert." Moses answered the people, "Do not be afraid. Stand firm, and you will see the deliverance the Lord will bring you today. The Egyptians you see today, you will never see again. The Lord will fight for you. You need only to be still." Then the Lord said to Moses, "Why are you crying out to me? Tell the Israelites to move on. Raise your staff and stretch out your hand over the sea to divide the water so that the Israelites can go through the sea on dry ground. I will harden the hearts of the Egyptians so that they will go in after them, and I will gain glory through Pharaoh and all his army, through his chariots and his horsemen. The Egyptians will know that I am the Lord when I gain glory through Pharaoh, his chariots, and his horsemen." Fighting for You, written by Karen Pimpo. Professional boxer Jim Braddock was known as someone who fought not for riches and fame, but to put food on the table for his family. The movie Cinderella Man chronicles his fairy tale-like comeback from a past-his-prime boxer to the world heavyweight champion. While facing extreme poverty during the Great Depression, Jim repeatedly sacrificed his own resources, health, and pride to provide for his children. He was never intimidated by an opponent and courageously endured pummeling in the ring to keep his family safe. Jim's legacy is one of passionate defense of his family. We, too, have a passionate defender who has promised to take our place in the ring. In Exodus 14, when the Israelites faced Pharaoh's mighty army after their escape from slavery in Egypt, they were terrified and cried out to God. "It would have been better for us to serve the Egyptians than to die in the desert," they foolishly said. But Moses replied in faith, "The Lord will fight for you. You need only to be still." And without any action from the Israelites, their enemies were literally swept away by the sea as God supernaturally ended the battle before it even began. Sometimes it feels like we're facing the trials of life or arrows from the enemy, Satan, on our own. But God's with us, and He fights for us. We need only to be still. Let's pray. Mighty God, our faithful defender, forgive us for striving in fear though we stand alone, and teach us to be still and trust that you fight for us. Strengthen our hearts to rest in your power and presence, that we may walk in courageous faith, knowing you have already secured the victory through Christ. Thank you, Lord. It's in Jesus' name we pray. Amen. As you go about your day, reflect on these questions. What battle are you tempted to fight on your own? And what does it look like to be still as you trust God to fight for you? A spoil kall, omongang, e ng muchel a diak el mukar el sebechel el eko er kau. A kall el di import el mei er Belau a uchul a betok e diak el mukar el sebechel er Belau er chelechang. Bo dekerekikl el bek el chad e donguiu a date el bla le expire a kall, ngilumel er a uchei er a domechar. Ke mesulang. Research shows that hackers may already be inside your network. Ransomware, email scams, service disruptions, cyber theft. Guardian Cyber helps organizations identify hidden threats, remove hackers from their systems, and strengthen their defenses before serious damage is done. We provide cybersecurity assessments, network cleanup, ransomware recovery, digital forensics, and expert guidance tailored for Palau and the Pacific. Guardian Cyber, Palau's cybersecurity experts, ready when you need us. For more information, email guardiancyber19@gmail.com or visit guardiancyber.online. Subed. Tia subed el oltobed er ngii a Koror State Government el kirel a tokubets el ureor er a omengoit el komi er a chelsel a beluu er Oreor el mo muchel er a August 24, 2026 el mo August 28, 2026. A moktek er tia el ureor a mo mengedmokl er a Maori er kid el omecher a merael mei el meeting er a PIF. A Koror State Government a olengit er a rechad er a beluu me lomii a komi er tir, tokuni a komi el deel, a bo loleakl, me le mereched el mekedmokl a ongetel me a chitel. Me a rechad a ongtiall el oltobed a komi er tir el mo er a bkul a rael me le beot er a mlai el mo ngmai. Moutekangel el omekedong er a KSG SWMO er a dengua el 488-8076, me a lechub e ng KSG SCA er a 488-3133, me lengesukau a lengar er ngii a kerim. Kom kmal mesulang. Public announcement. The Koror State Government would like to inform residents of Koror that there will be a special waste collection activity commencing on August 24, 2026 to August 28, 2026. The purpose of this activity is to prepare for the upcoming PIF that will be hosted here in Palau. Residents are kindly urged to separate any metal waste from general household waste for effective collection, transportation, and disposal. Residents are asked to bring their waste, trash to the roadside or bring their trash to a designated collection area in your hamlet where it can be easily accessed by the collection team vehicle or truck. You may call KSG SWMO at 488-8076 or KSG SCA at 488-3133 to help assist you in disposing your household waste. Thank you very much for your cooperation and support in keeping Koror clean and prepared for the upcoming PIF. Notice on land located in Teliu Hamlet, Peleliu State, Cadastral Lot 149R25 and 149R23. Notice is hereby given that Ngeuidel Clan, represented by Willard Smau and Talobad Les Roberts, has requested that a certificate of title to the above property be issued in the name of Palau National Government based on a deed of transfer of such land from Ngeuidel Clan, represented by Willard Smau and Talobad Les Roberts, to Palau National Government. The documents by which the land is being conveyed is available for inspection at the Land Court. Anyone who wishes to object to this transfer must file such an objection with the Land Court no later than September 11, 2026, or such objection may be forever barred. Signed, Rosemary Skebong, Senior Judge. Subed el kirel a chutem el ngar er a Teliu er a beluu er a Beliliou, el cadastral lot er ngii a 149R25 me a 149R23. A subed a mo er a buai el kmo a Ngeuidel Clan, represented by Willard Smau me a Talobad Les Roberts, a mla rullii a ongtir me ltobed a certificate of title el kirel tia el mla mesaod er a bab el chutem el mo er a Palau National Government. A babier el kirel tia el oidel a chutem a ngar er ngii er a obis er a Land Court el sebechel a ngii di el chad el mo omes er ngii. A lsekum e ng ngar er ngii a chad er tia el telungalek el soal omtok er tia el oidel a chutem, e kmal kirel file er a ultekngel el mo er a obis er a Land Court el diak bo lemeoud er a September 11, 2026. Le bo lemeoud er tia el taem e ng sebechel sel ultekngel el mo diak loureor. Signed, Rosemary Skebong, Senior Judge. Public notice. The public is hereby informed that the Bureau of Human Resources, BHR, of the Government of Palau will be soliciting and accepting sealed proposals from interested businesses, qualified individuals, agencies, or institutions to assist the Ministry of Health and Human Services by providing laboratory services. This will be a competitively negotiated contract. The requested services will be fully funded by the 5NU58DP007116-05-00 CDC federal grant. The specifications, along with the evaluation criteria and all other requirements, are being prepared and shall be made available on September 8, 2026. The solicitation and bidding periods shall continue for more than 30 days or for a minimum of 15 days, as determined by the procurement officer. The specifications will also be made available on PalauGov's website, https://www.palaugov.pw/rfp-bids/. Interested vendors may obtain copies of specifications by contacting the Bureau of Human Resources. Request for proposal number PCS-2026-56. Public notice, August 24, 2026 to September 7, 2026. Bidding period, September 8, 2026 to September 22, 2026. Proposals opening, September 23, 2026. Proposals or offers may be submitted at the National Treasury, at the Finance Building in Koror, or the Executive Building in Ngerulmud, Melekeok. For more information regarding this notice, please contact BHR by calling 680-767-2415 or 1126, or emailing hr@palaugov.org. A PCAA Head Start Program a osiik er a rechad el mo oureor er a Head Start el mo: number 1, assistant teachers el mo er a Ngermid, 1, me a Ngerbeched, 1, Head Start Center. A rechad el mo er aika el ureor a mo oureor el olisechakl e obengterir a rengalek el edei, 3, el mo er a eim, 5 a rekrir. Ng kirel ngar er ngii a klemeriarreng er tir e meklou a rengrir el obengterir a rengalek. A rechad el mo er aika el ureor a kirel ngar er ngii a Early Childhood Certificate er ngii, e kirel kongei el mo er a PCC el mo melemolem el melai er a degree er tir er a Early Childhood Education. A ududel a chad el mo er tia el ureor a mo omuchel er a $5 per hour e sebechel ngosechekl el di ultuil er a klemedengei me a duch er ngii er a ureor me a skulel. Number 2, teacher, 1, for Melekeok, me a 1, Airai Head Start. A chad el mo er tia el ureor a kirel ngar er ngii a associate's degree me a lechub e ng bachelor degree er ngii er a Early Childhood Education. Ng kirel kmal ngar er ngii a klemeriarreng er ngii el oureor el obengterir a rengalek el edei, 3, el mo eim, 5 a rekrir. Ng kirel kesengil e ng ngar er ngii a ta el blai el sensei el olisechakl er a rengalek. Ng kirel meduch el kudmeklii e otutii a omesuub el mo er a rengalek. Ng dirrek el kirel meduch el oureor el obengterir a rekakerous el chad, e meduch e ungil mengedecheduch er a rechedam me a rechedil el ouchais a tekoi er a omesubir a rengalek. Kirel meduch el ousbech a computers me a tablets. A ududel a chad el mo er tia el ureor a omuchel er a $9 per hour e sebechel mo er bab el di mo ultuil er a education background me a experience er ngii. Number 3, mentor coach, 1. A chad el mo er tia el ureor a kirel ngar er ngii a klemeriarreng er ngii e sebechel el oureor el obengterir a rengalek el edei, 3, el mo eim, 5 a rekrir, me a resensei. Ng kirel ngar er ngii a bachelor's, BA er ngii er a Early Childhood Education or related field. Ng dirrek el kirel meduch el ousbech a computer, e meduch el omekall a mlai el ngar er ngii a valid driver's license er ngii. Ng dirrek el kirel sebechel el oureor el obengterir a rekakerous el chad. A chad el mo er tia el ureor a mo oureor el obengterir a resensei el olengeseu er tir a omesuub e omekrael er tir el kirel a urerir. Provide on-the-job guidance, me a bebil er a osisechakl, other strategies, el kirel a otutel a omesubir a rengalek er a chelsel a classroom. E dirrek el kirel sebechel remuul aika el beldukl er eou el ureor. A, develop and implement coaching plan. B, observes, guides, and introduces different teaching strategies. C, models and demonstrates positive teaching approach. D, provides support to promote continuous interaction between child and teacher. E, teach 3 to 5 years old. Salary, $10.73 per hour and can be increased depending on education and experience background. Number 4, human resource coordinator. 1. A chad el mo er tia el ureor a kirel kmal meduch el oureor el obengterir a rekakerous el chad. Kirel ngar er ngii a associate degree er ngii er a sociology, counseling, or related field. Need to know how to coordinate, plans, and implements as HR responsibilities involve managing personnel functions like recruitment, training, employee relations, and agencies' rules and regulations implementations. Excellent communication skills and positive attitude is a plus. Must have skills to read, write English and Palauan language. Salary, $7.54 per hour and can be increased depending on education and experience background. Number 5, bus monitor, 1, Central Head Start Center. A chad el mo er tia el ureor a kirel meduch el omekall a standard el mlai, e dirrek el kirel ngar er ngii a valid driver's license er ngii. Kirel kmal olab a taem er a ureor, e klou a rengul el sebechel el oureor el obengterir a rengalek el 3, 3, el mo 5, 5 a rekrir. Ng dirrek el kirel ngar er ngii a high school diploma er ngii. A ududel a chad el mo er tia el ureor a mo mesuk er a $5 er a ta el sikang, e sebechel el mo er bab el di ultuil er a klemedengei er ngii. Number 6, cook 1 el mo er a Meyuns Head Start Center. A chad el mo er tia el ureor a kmal kirel meduch el meruul a kall, e kirel ngar er ngii a valid el food handler permit er ngii. Kirel kmal olab a taem er a ureor, e klou a rengul el sebechel el oureor el obengterir a rengalek el 3, 3, el mo 5, 5 a rekrir, e dirrek el sebechel el oureor el obengterir a rekakerous el chad. Kirel ngar er ngii a high school diploma er ngii. A ududel a chad el mo er tia el ureor a mo mesuk er a $5 er a ta el sikang, e sebechel el mo er bab, di mo ultuil er a klemedengei er ngii. Aika el techall er a ureor a nglai a chesmerel, e melemolem el nglai a chesmerel aika el techall er a ureor, el di merekmo lebo er ngii a rechad er a ureor. A ngii di el chad el ngar er ngii a klemeriareng er ngii er aika el ureor a sebechel me nguu a application er a obis er a Head Start el ngar er a Ngesekes er a taem er a ureor. A lengar er ngii a kerim, e ng sebechem el omekedong el mei er a obis er a Head Start er a 488-5608 er a 7:30 AM el mo 4:30 PM. Kom kmal mesulang. It's our anniversary and you get the savings. Palasia Hotel Fitness Center is celebrating 28 years of fitness and wellness with an incredible limited time offer. From August 15th to August 25th, 2026, enjoy 15% off when you purchase any fitness membership. Whether you're a fitness enthusiast or ready to begin your fitness journey, this is your chance to join, save, and get moving. Train hard, stay fit, save big. Our fitness center is open every day from 6 a.m. to 10 p.m., so you can work out on your schedule. For more information, call 488-8888, extension 135, or email healthspa@palasia-hotel.com. Celebrate 28 years with Palasia Hotel Fitness Center. Get 15% off any membership, August 15th through 25th only. Limited time. Big savings. Your fitness journey starts here. Palau, are you ready to make your weekend delicious? This August, your Friday and Saturday nights are about to get a whole lot tastier at Coconut Terrace Palau Pacific Resort. Every Friday, American theme night. Indulge in a mouth-watering prime rib, served up with all the flavors you love. And making your Friday night even better, enjoy live entertainment by Howie Howard from 6 to 9 p.m. Every Saturday, Japanese theme night. Take your taste buds on a trip to Japan with delicious sushi and crispy tempura. Plus, enjoy live entertainment by Bekwin Maol from 6 to 9 p.m. Two nights, two incredible flavors, one perfect weekend destination. American Fridays with Howie Howard, Japanese Saturdays with Bekwin Maol, all throughout August. So gather your friends, bring your appetite, and come enjoy great food, live music, and unforgettable island vibes at Coconut Terrace. For reservations and inquiries, call 488-2600, extension 416. Palau Pacific Resort, where great food meets island vibes. WWFM is a 100% locally owned radio station. Hello, Palau. This is Diaz Broadcasting Company. Come and do business with us. Other media businesses, you pay GRT or PGST. We pay all taxes and you pay nothing. We do business and pay later. Mesulang. WWFM is owned and operated by Diaz Broadcasting Corporation. Our office is located on the hilltop of Ngermid Hamlet, broadcasting on two different frequencies, 88.5 megahertz and 89.5 megahertz, 24/7, with a transmitting power of 450 watt each transmitter. WWFM is a 100% locally owned radio station. WWFM is now accepting your business 24/7. Just simply call us at 488-5771 from 7:30 to 5 p.m., or 488-2177 or 775-0441 after working hours. Oishii ne. What do you mean, oishii ne? Oh, kore, Asahi Super Dry, number one. So smooth, so crispy, so fresh, and tastes good, man. In America, that's what we drink too. In PI, I tell you, pare, we drink it too because it's number one. In Palau, we drink it too because you know why? It's good with sashimi. It is sold throughout Palau. A karakuchi island beer, Asahi Super Dry, number one. Looking for Palauan oldies or American oldies or latest music? WWFM Music Store is open to serve you. You can now make your own personalized CD or download music to your iPod, MP3 player, USB, and cell phone. WWFM Music Store is open from 8 a.m. to 5 p.m., Monday through Saturday. Call 488-5771 for more information. You're listening to station WWFM. Stay tuned for Fox News. The fire was started by people. I'm Carmen Roberts, Fox News. That's the official word about the Hawk Fire near Reno, Nevada, that scorched more than 13,000 acres and prompted calls for some 90,000 people to evacuate. No details yet on how it started, though. Strong winds are driving the fire and others, including the Bug Fire. We looked at the surrounding area and said, "Yep, it's time to go." Evacuation orders came for the Helmars last week as the Bug Fire made its way through the Rancho Haven neighborhood. The blaze stopped just short of their home, but some nearby residents weren't as lucky. Will Payne with Fox 11 Reno says the Bug Fire forced Michael Helmar out of his Rancho Haven home last week. That is devastating for those people. When they have to evacuate and they come back and find their house is burnt, and they may not know it's burnt until they come back, that shock is just completely overwhelming. And the Hawk Fire is burning out of control. Other fires burning in Nevada and other western states. Attorneys for teenage killer Carmelo Anthony says they're not giving up on trying to get their client out of prison. A judge in Texas refused to grant a new trial for the 19-year-old, though. The 19-year-old was convicted of murder in June in the fatal stabbing of student Austin Metcalf last year. But Anthony's defense team argued his constitutional rights were violated in his original trial, and at the center of their argument was a gentleman's agreement. Prosecutors and the defense had agreed to keep certain character evidence out of the proceeding. Anthony's attorneys, though, say there were concerns prosecutors would renege on that agreement if Anthony took the stand, so he ultimately chose not to testify. The presiding judge gave no reason for his decision, but prosecutors are declaring a victory. Fox's Madeline Rivera reporting. And Kyle Kirkwood won the inaugural Freedom 250 Grand Prix in Washington, D.C. President Trump kicked off the race by a lap around the track in a so-called beast, the presidential limo. America's listening to Fox News. The U.S. and Canada moved deeper into a trade war, but Transportation Secretary Sean Duffy tells Fox he believes Canada wants to resume trade talks soon. You're going to see Mark Carney come to the table very, very quickly because it's going to be devastating for his country. Fox's Alex Hogan has more from the White House. He wrote on Truth Social saying Canada wants the benefits of being a state without being one. They also have charged our great farmers for many years massive amounts of tariffs, adding, quote, "No more." The U.S. will impose 50% tariffs on about $20 billion worth of Canadian goods. Canada, in response to all of this, said that it will be imposing these tariffs dollar for dollar. A safe landing for a young pilot who dodged buildings and beachgoers in Florida. Faith Tankley left Fort Myers headed to the Bahamas, but her journey was cut short after the landing gear of her family's twin-engine plane broke. The 23-year-old, who has been a licensed pilot for 4 years, planned to make an emergency landing in Boca Raton, but then reconsidered, fearing a hard touchdown could spark a fire. Instead, she made her way to the water, avoiding beachgoers, boats, and paddleboarders, and crash-landed in the Atlantic Ocean. It only took a minute for a lifeguard to reach the plane. Tankley was unhurt. Pam Puso, Fox News. Tropical storm Mocha is already dumping rain on the big island of Hawaii. It's still some 300 miles away. Residents are concerned after last week's Hurricane Lala. It's just the uncertainty, not knowing what could happen or what type of damage we'll could see. And the center of the storm is expected to pass south of the Big Island today. It is the third tropical system in just 3 weeks to affect the Hawaiian Islands, and Hurricane Lala is still out there moving through the Pacific. I'm Carmen Roberts. This is Fox News.